Шәыбзиа, Анцәа иҳаиҭап. Шьымҭан игылаз ҽан-ҽаба аҵеикуа дырҳәон. Убри баша ус ирҳәаӡомызт, уныҟәар уи агәабзиара изгьы ибзиоуп, ацәанырразгьы ибзиоуп, ас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа аԥсуаҿы ианакәзаалакгьы ыҟан. Иара иназқәҵоу ҳаамҭа ыҟоуп, убри иназқәҵоу аамҭоуп ҳарҭгьы ҳхы назаҳго ашәарыцара. Азхара изыҩуам. Аԥсабара ауаҩы имадоуп, егьа еибахьчоит, ибааӡоит ҳәа иԥхьаӡоуп жәытәнатә аахыс. Шәара хаҭала уаҩык иаҳасабала шәыԥсҭазаараҿы ишәынаҭои аԥсабара? Иара Аԥсны уахәаԥшуазар, ԥсабарала даара ибеиоуп, ԥшӡарала даара ибеиоуп, аҭыԥқәа, ацәанырра бзиа узцәырызго рацәоуп. Иахьа аԥсуаа ииз, иааӡаз, дахьынҭыҵызаалакгьы ҿыц ибарҭахаратәы даҽа ҭыԥк иазиԥшаауеит. Избан акәзар, убас ҳаԥсабара беиоуп. Аԥсабара иазааигәоу, аԥсабара иазхәыцны зхы мҩаԥызго, сгәы иаанагоит, дунеихаангьы дыԥхасҭахарангьы дыҟам, иара ихәыцшьагьы, ауаа рызнеишьоума, аԥсабара азнеишьа, уи даҽакала иҟоуп. Убри ааӡагоуп ҳәа изысԥхьаӡо. Как часто вообще вы ходите на сезон, на поле, удается выходить? Стараемся вообще не пропускать, если нету никаких мероприятий или отъездов куда-то, практически каждый день, как начинается открытие сезона и до конца. Мы проходим порядка, ну, у меня телефон, там шагомер, как и у всех, показывает где-то около 4-4,5 километров мы проходим во время охоты. Конечно, набираешься бодрости и уже полон энергии приступаешь к рабочим будням, так сказать.